Ayaw kay kumain po. Oh, kulul ba kay kamay na po? Pero saan ang lugar sa Japan? Okinawa. Ah, Okinawa? Oh. Oh, tama, sa Japan, hindi na Okinawa. Basta naiwa, hinapon na. Ay, hinapon na Okinawa. Unsay hinapon anang malipayon? Malipayon, sigig katawa. Sige ka na. Malipayon mo na hinapon. Sigig katawa. Sigig katawa. Ano, unsay hinapon anang pansit? Miswa. Basta naiwa, hinapon na. Kini. Unsay hinapon sa gatas? Kutawa. Basta na iwa. Sige, kini, pabinaw, kini. Unsay hinapon sa lubi? Balwa. Ulwa na hinapon sa lubi. Kini. Unsay hinapon sa TV? Tanawa. Okay, kini. Unsay hinapon sa bitin? Okay, dito. Unsay hinapon sa bitin? Sawa. Sawa. Okay, last next. Unsay hinapon aning naungan ni? Perting hugawa.